Ada tuchum tudah puyu ninga temuai dua iku nya tadi muji pemajik iya. Ni enda ransing ati tudah puyu tama ke bilik deh. Indai iya Entebari tadi agi duduk meh deruai nunga temuai dua iku iya ke baru niki nya tadi. Ya. Sapa temuai nya deh? Ya. Nya alai ba genteran tu neh. Kitai ninggalka cherita Empulu ba tusun ti ke 167 nya tadi. Nya alai kitai tau betemu baru ga diatu ninga ke Empulu tu ke ujung agi ba tusun ti ke 168. Nyau ngenang puyu ke tama ke bilik tadi dah. Dia iya lalu merening ke dapur laban iya deka ngambi periuk ke selalu dikena sida iya berapi. Lebuh iya merening ke dapur nya, dia puyu meda periuk asi nya agi dedugau ba tungku. Lalu iya mega meda api tak agi idup bara nya bedau padam dikena naing asi ba periuk nya tadi. Nyut ke nyiut tudah puyu meda periuk nya tak Benung deh dayung tau. Nama indai tang ngasuh aku berapi ka. Pia ku ati puyu iya lalu mansang ngagai dapur sereta lalu ngerebak ke tudung periuk nya. Peda enta bisi asi nyu mansau. Sapa ke menu asi tu ga enti ukai indai. Enda patut enda ingat diri udah nanggar ke periuk tadi. Ku runding tudah puyu ga. Au kelimpah ari nya tadi puyu mega tak bisi mega meda periuk belanga ba tunggu dia. Puyu lalu ngerebak ke tudung periuk belanga nya tadi pedai ta bisi lauk ke dia da. Nyadi utai ke dalam nya tadi iya nya lauk daun babas udah mansau dalam periuk nya. Nyadi lauk nya tadi uhh ku jerita ne daun rampu ne nya daun timun nya deh. Gulai enggau sayur jagung dinya tadi. Dinya bisi ga langgu entekai nya dia gulai ku re dia. Nya tadi iya empuyu tu perening iya bisi ga meda siti ruas ba ujung tungku nya. Puyu lalu ngambi ruas nya lalu dichabut iya tejal. Peda ita pansut nama nya tadi ikan baung. Ne peda iya ukai ukai ita pansut iya betilik iya ruas ne tadi laban ruas ne penuh deh. Peda ita ikan baung da pansuh ba ruas ne tadi. Alit amat ati tudah puyu meda utai bangat nyelai baka nya. Nyadi puyu tu kelia ku orang ne indu ke pintar lalu tajam runding. Udah iya meda utai nyelai baka nya dia puyu ngasai ka temuai dua iku iya ke berandau enggau indai iya deruai da din ukai temuai sengapa. Kada anak antu seduai nya. Pia ku runding puyu ai. Iya lalu bejalai belubah-lubah ngagai mua pintu. Lalu merening keruai kin ari seling dinding pintu nya tadi. Ka meda temuai dua iku nya. Peda iya bedau ga seduai nya dia berandau enggau indai iya. Iya meda indai iya lebuh ke berandau enggau seduai nya lantang endar ati indai iya. Enda kala indai iya sekumbang ke Nama nya sebulan dua tu tadi bangat lantang endar ati da peda iya dia nya tadi. Em Diperatika puyu nyau ketawa-ketawa sida tiga ke berandau nya tadi. Meda utai bansa nya enda ke tudah puyu tu irau ati dah. Iya perlu mulai kediri ke dapur baru. Dia iya lalu berunding. Kati ko aku tu terus berenah tauka madah ke indai dulu. Pia ku runding tudah puyu. Lama tudah puyu tegi-tegi iya semak dapur din bilik din tadi deh. Iya ngasai kediri enti iya tak lalu berenah tentu temuai dua iku nya tekenyit endar meda penyampat iya berapi. Indai iya pia ga laban puyu tu tak baru tama ke bilik ama amat. Bedau bulih sebatang ruko. Enti nunda ke dini utai bangat ngenyampat nya da panduk iya nyu udah mansau dah. Ukai nya baka kitai ngading orang panggau ke berapi nya tadi munyi ku jaku nya. Iya masap melap datai da para ati aaa nama nya api palu rara asap melap datai da sadau asi pemansau. Mung berapa sikin aja utai nya. Enda patut ngagai puyu tu ke nya neh. Au ke puas iya ke kasak-kasak ba dapur iya tadi sekali iya ninga bisi nyema nyawa orang bejaku nelai iya semak pending iya dia. Puyu puyu manah dek terus berenah dia. Laban semua utai udah mansau magang. Lebuh dek nanya indai dek keruai. Kapa enda sida tiga nya negi sama tekenyit ninga dek nyu ngangu makai. Aku tu uchu manang seribu iya ke udah ngubat aki di ugan suba. Dek engka bedau ngelala aku enda ingat ka aku. Aku enggai nyadi ngayanka diri ba seduai keteruai nya uchu laban seduai iya kami serumah. Nya siku nya Renggan, siku nya Pungga. Lebuh ibu deh empulo enggau aya deh lansam ke nikah suba. Seduai nya bisi makai ba bilik kita denah ke indai deh. Indai deh enda tentu ingat ke seduai nya iya. Iya asai ke deka ngelala asai ke enda. Anyuh pulai seduai iya negi nenti seduai iya pulai. Baru seduai iya nya madah kediri benah meda uchup puyuh. Pia ke manang seribu jaku. Iya perlu mansang ngagai mua empelua tanju bilik. Datai dia peda puyu tak lesap nadai agi nyu ayas. Apo hantu orang ke bejaku enggau aku tadi neh. Pia ku ati puyu weh. Ka bebuya takut enda ga iya tang bisi nangi-nangi mimit ne tadi. Nasit aku enda meda mua nya. Baka ni enda kini mua aki manang seribu nya. Pia ku Puyu, amat ga laban manang seribu nadai ngayan ke mua iya semina iya nya tadi betelai nyebut utai semak pending numpil pending iya dia. Au udah nya dia Puyu perlu beguai nyintak pinggai weh. Sungkit iya asi lalu udah nya tuang iya lauk pansuh ikan ke ba ruas ne tadi kewok iya lauk dua rampu. Sayur jagung enggau langgu entekai dalam periuk belanga nya tadi. Udah nya tadi utai nya udah sedia magang dia puyu lalu mansang ngagai pintu ngangau makai. Bendar puyu ngaga diri enda malu deh. Udah iya nukang ke pintu dia puyu lalu ngangau. Indai indai makai kitai indai. Bai makai aya temuai dua iku nya. Pia ku Puyu ai. Indai iya laban ke duduk melakang lalu malik ngagai Puyu iya ke agi bediri ba semak mua pintu. Tak pengabis iya tekenyit ati Entebari ninga anak iya tak ngangau ngumbai ngasuh makai tama ke bilik ba mua pintu dia. Apu jampat amat anak deh nya wai Entebari berapi ngangau makai. Tak lalu bedau apus insap aku tu, iya nyudah tembu berapi. Nyau baka jamah indu kami da panggau din. Pia aku siku ari seduai nya tadi. Nya meh buat kada ne bisi indu kitai din nya alah da. Jamah indu puyu nya. Ku siku ga nyaut tadi. Tudah tepari tu. Lalu bedau pansut ke jaku agi lengap-lengap kenu iya nya tadi. Iya agi alit ati lalu enda tentu arap ke anak iya puyu nya amat udah berenah makai. Uhh bebah aram mah kitai tiga angkat makai ke bilik. Nama endu nya nyu ngumbai mai ngasuh makai deh. Pia ku tudah tebari mai temuai dua iku nya tadi tama ke bilik. Aaa udah nya sida tiga perlu sama mansang ke bilik bejalai betunda undi. Datai da bilik peda kenu utai ke denah ke puyu tadi enda nemu agi. Tenyo bisi nambah lauk ke denah ke puyu nya tadi ukai semina ikan pansuh daun rampu Enggau sayur jagung enggau langgu entekai nya tadi ke terebus ngena periuk belanga. Tang meh nyau bisi lauk bukai ke bisi ayan dia tadi. Aaa puyu ke berenah nya tadi enda munyi. Iya pan sama mega duduk dia ngimbai indai iya nunga temuai dua iku nya tadi. Apu mayuh sereta manah amat awak kitai nenah kenu puyu tengah hari tu. Kitai da menua din jarai ka temu ke lawa ke ngemanah tu. Pia ku seduai nya ga bejaku tadi sambil seduai aka nyingkau nyuap asi makai nya tadi deh. Makai meh seduai wai anang malu. Tu mah gaya pendiau kenuai menyanak. Apai aku nadai ayan engkai amat nyau ngadu ke tampun bubu iya kini. Selama tu enda iya kala lama baka tu. Tu hari pagi tadi iya tu, tu tengah hari tu hari bedau agi datai. Pia ku enti hari au makai metu ai enda kenuai buat tu malu deh. Enggai nyadi ka memalu tu ai. Lawa tu. Amat nyamai penapat. Nyu sental asai belit sirat. Nepia ke buat. Engku tu kinya tu ni ngede dah. Pia ku siku nya tadi seduai sama betundi pangan diri. Eii ukai enda metu buat ketua tu. Bini diri empu enda mengenah ketua lawa bangat ngenyamai baka tu. Pia ku siko ari seduai nya tadi iya lalu ketawa iya. Nya men tudah puyu iya ke berenah tadi lalu ngelinsu-ngelinsu tu tuchum berening ke tisi ninga jaku puji temuai dua iku nya tadi. Aaa nya enda berasai ke sida makai dia temuai dua iku nya tadi lalu madah kediri nyu kenyang ka. Seduai lalu madah kediri badu makai. Ninga nya tebari lalu ngasuh anak iya puyu ngulih kai tuak ba tajau enda jauh ari sida tiga ke duduk makai ba tengah bilik nya tadi. Endo endo ji peda endo tudah ai utai kitai dia engka agi bisi tentu aya deh dua iku nyo tu nyo aus udah makai. Pia ku tebari weh. Temuai dua iku tadi lalu tuchum beperening pangan diri. Tudah puyu laban sigi bansa indu ke cheregas diajar indai ari mit ne lalu beguai angkat ngulih ke tuak nya tadi. Enda lama udah nya iya perlu nanggung siti kundi penuh laban tuak lalu dibai ngagai indai iya kiya. Udah nya tebari lalu ngiri ke tuak nya ngagai janging dua iti lalu disuak iya ngagai temuai dua iku nya tadi. Ngirup meh seduai wai anang malu ah. Aku tu enda ngirup laban ke enda nyamai isi dua tiga hari tu ke udah. Baru angkat aku sehari tu. Pia aku tudan tebari. Ninga nya seduai iya perlu ngambi janging nya tadi lalu diseradak seduai iya. Dinga kenu enda nemu agi kechup seduai iya au nyeradak tuak nya tadi. Nyu baka ke bedau gamal peda nyu udah abis weh. Apu naka misa penyamai tuak nuan tu duai. Nyusai tuak ke dirup kami lebuh ke datai ngintu unggal ensam seduai empulu ke nikah suba. Pia ku seduai iya manah meh nya wai ti seduai nya rindu ngirup tuak aku. Nya tuak baru aku nya wai baru lima bulan tu udah. Udah dibanjang aku. Tak baru dulih ke meh nya seduai tu ke mungkal tuak nya. Apai sigi ngasuh aku manduk belama iya. Kami enda dasuh iya pungkal tuak enggai ke temuai bisi datai. Pia ku iya nya tadi. Nya alai seduai nya ninga Tebari tu ka becherita madah ka seduai iya nya enda tau enda bisi tuak. Ooh ngaih nyadi enda kitu belama tuak ti labuan ngabas bubu wai Tebari tu. Pia ku siku ga ari seduai nya tadi iya lalu kakah baru tawa. Ndai nadai nya salah duai. Nya meh ke manah asal seduai nya ka datai belama ngundang kami. Ukai nya banga medis ga aku ke manduk tu. Tu abis iya tu ila manduk baru ga aku wai. Ti enda pia tatuk amai ga apai nya selalu ngasuh ku manduk belama-lama ti tuak nadai. Ku entemari ga. Udah nya iya lalu ngiri ke tuak nya baru ga ngagai janging seduai nya tadi laban sama udah puang dah. Peda lalu Bili indi milili baru ga nya tadi janging tadi anak ambi seduai lalu seredak seduai baru ga. Meda nya abis ga nya meh seduai tadi sama perening pangan diri ngira seduai ke bangat enda lama nyeredak tuak nya tadi dia tebari lalu deka ngiri seduai iya baru dinga kenu seduai lalu jampat nyaut siku ari seduai iya. Lagi ku nuai buat nampung iya baru ka aku enggai nyadi enda lalu madah ka berita ngagai dek taja nuan lalu enda nanya ke sapa ku nuai enggau penatai ku nuai buat tu. Pia ku siku ari seduai nya tadi. Apu amat ga nuai lah. Laban aku ke nyo lali ga jamah randau bukai kitai tiga ne tadi. Nai tusi dia muai pejalai seduai. Minta ampun aku enda nanya ke pejalai seduai da pun tadi. Pia ku tudah Tebari begetu kuai Tebari. Pia ku siko ari seduai nya tadi. Nemu ku dek udah ngelala ku nuai buat tu tauka bedau. Enda mega ke nuai nemu, ku iya. Bedau aku musi nya tadi awak ka ngingat ku utai ke selalu suba. Dai bedau ku nemu ai sapa seduai tu mali bula. Enda ngelala seduai aku. Pia aku tebari ga nyaut nemu iya amat enda ngelala kini. Nya mih dalam ati iya din ne. Nitih ke kingat dia asai ke bisi asai ke nadai ga udah meda seduai nya tang mayuh agi ke bisi tang iya enda nemu sapa bagi seduai nya. Au enti pia ngambi ku dei nemu kenuai tu datai ari menua kami di Panggau Libau ai. Udah kenuai datai lalu makai ba bilik ditu suba engka dei nya enda ingat. Nyadi aku tu wai aku tu meh ke benama Pungga. Pungga ke bejuluk sangkuh ada ke mechah ke tuga tunggul tebelian. Nyadi siku tu buat tu nya iya buat renggan orang ke berani ati chukup tajam ngenan ka menalan tengah padang. Kenuai buat Ke datai kitu laban ari asuh buat Bungai Nuing. Iya bisi niki rumah munsuh. Iya ka bulih laki di suba lalu bisi ninga serbana laki di kenyau enda tan begulai enggau orang din. Nya alai iya ngah selalu rerangau minta ambi pulai kitu. Buat Bungai Nuing ke ngasuh. Madah kelalu mai menantu dek lansam nibung enggau bau ngambi laki dek gin. Sapa orang bukai ke ka nya enggau nya bepanggai besida empu nyuai tang enda mayuh ari sepuluh iko. Kenuai buat meh. Ngerandang jalai ngulu ke bala mansang kin. Udah tu aku ngasuh Lansam berandau lalu nesau sapa kita serumah ke deka enggau kin. Pia ke Pungga bejaku enggau Entebari. Udah abis jaku nya tadi dia seduai lalu madah kediri ka mupuk. Deh anak guai dulu meh tu ke bekal seduai mulai kediri enda alah seduai nyu aus sebelah jalai negi. Pia ku Entebari sesambil nundi seduai iya. Nyu berani Entebari tu tadi wai nundi seduai iya laban iya ke nyu ngelala seduai nya tadi. Nya baru iya tingatka mua seduai nya amat bisi udah tama makai ba bilik seduai iya dia suba maya lansam gempuru ke nikah suba. Dinya tadi iya perlu ngiri ketuak ngagai janging seduai nya baru. Enda chechamang ada dinsap seduai nya baru ai dinga kenu nyau ka kechap munyi tuak entebari nya diseradak seduai iya. Udah nya seduai perlu angkat sereta lalu nabi entebari seduai anak iya puyu. Peda kenu pejalai pejalai seduai iya tadi tenyu baka ke bisi gegiu tadi mansang ngagai mua pintu. Tuchum tebari meda singkang kaki seduai tadi nya baka ke deka pawir. Au sereta seduai datai ba mua pintu dia pungga lalu nikup ke pintu dinga kenu nyu temekup munyi pintu nya tadi laban iya ke nyu ka bebulih meh nya munyi jaku kitai enda berasai iya nya balat endar nama nya tadi nikup ke pintu nya baru. Nyau tedadang tu udah empari entebari tu tadi ne. Tekenyit ninga penyaris pintu nya ke ditekup ke seduai nya tadi entebari lalu tedani ne. Nya baru iya nemu nya mimpi. Mimpi betemu lalu meda pungga enggau renggan tu datai ari Panggau Libau ngusung iya ke iya. Hari maya nya sigi nya deka dini hari mabuk. Ya. Neh. Nyu munyi ke ukai mimpi ke tu. Ha didinga kita ne pia. Nya alai angkat tu ya tusun ti ke 168 tu. Kitai begulai ditu ila kitai ninga ka ba tusun ti ke 169. Terima kasih memayuh agi kita ke endang selalu enda kala tinggal. Mimit utai tu nya tadi uhh bisi tinggal mimit lalu begau meh kita tadi. Meri achau nya nunjuk ke kita amat rindu ninga ke cherita Empulu tu. Mupuk aku au. Bye bye. Terima kasih.